Скубе ја почнавте годинава со многу проблеми. Првиот надпревар во Лигата на шампиони ова 20-20, 10 разлика. Што ќе кажеш после вие 60 минути? Па добро, ја не бих тио да причам о проблемима. Сви знамо од прије каква ситуација, ама ја мислим да е клуб изнад свих, изнад проблема, изнад играча, изнад свих, тако да мислим да е коректно од нас да тренираме 100%, играме 100%. Ја мислим да тоа правимо и ја мислим да нам е една оваква победа баш требала да, како чувам, смо се осигурали осминофинала. Ја сум увек оптимист и ова ситуација сум оптимист. Ја се надевам да ќе и остале ствари бити по-добре како се сад. Ја верувам у то и ја увек кажам да има Вардар добро, лепо будучност и трдо верувам у то. Видовме еден поинаков Вардар од оној во Запорожје, многу посамуверен некако како инато да проработи. Што пресуди во овие 60 минути за да биде во кава разликата? Па, ја мислим да смо стварно можда сад још више постали екипа. Знамо, десели се пар одласка, али тој е спорт, тој е живот, тој е професионализам. Треба они играчи кои смо ту да преузмамо одговорност и да повучемо Вардар напред. Хвала Богу, тоа што сам рекол, требали смо оваку утакмицу да смо мало и добили на самопоздану и да видимо да можемо. Мотор не е лоша екипа, ми смо данас стварно врхунско одиграли, били спремни и можемо и сад оптимистички у Порто по пето место, што би било велик успех да завршимо у група на пето место. Остануваат Монпелје и Порто, како против нив без Кристопанс и Атман? Па, како што сам рекол прије, оно кога нема, без него се мора. Значи, ми нечемо сад плакат због них, нормално, ови су врхунски играчи, добро би нам дошле, али знамо да их од сад нема више. То што сам рекол, треба да, они што смо ту, да тренирамо, да дамо још 120% повише, тако да, што си рекол, идемо у Порто, ја мислим да тамо можемо решити пето место, ако ми математика иде добро, така да било би лепо да Порто добиемо, ама стварно се добра екипа, изненадили се пар пута веќе ова година, така да биће потешко него овде, ама ја трдо верувам да можемо изненадити у Порто. На 28. февруари завршува преодниот рок. Остануваш тука, заминуваш? Не, ја останам до крај на сезона у Вардар.